Mae pawb yn lliwio ei ffordd drwy fywyd, yn union fel cychod yn hwylio'r môr, pan mae ein bywydau'n teimlo'n llonydd ac yn hawdd i'w rheoli, mae'r dŵr yn taro'n ysgafn ar ochr ein cwch. Pan mae bywyd yn anodd, mae'r dŵr yn gefnfor stormus a thonnau brawychus yn rhuo o'ch cwmpas. Bydd rhai ohonom yn ofn wynebu'r storm, ond yn llwyddo i wthio ein hunain i wneud hynny. Bydd eraill yn teimlo'n bryderus ac yn cael trafferth i ymdopi ac yn poeni y gallai un don fawr ei chwalu nhw. Wrth i'r storm fynd heibio, rydym yn canolbwyntio ar adfer, ond nid yw hyn mor syml i bawb. Gallai profi profiad o'r fath wneud i rai gwestiynu ei diogelwch, a phoeni am storm arall allai ei cario nhw i'r môr eto. Mae'r cwch rydym yn ei ddefnyddio i hwylio ar y môr mewn bywyd yn addasu, wrth i ni dyfu ac wrth i'n hamgylchiadau newid. Efallai y byddwn yn cychwyn bywyd ar griws moethus, tra bod eraill yn cymharu ei hunain â chwch hwylio bach neu damaid o goedyn. Mae pob cwch yn unigryw. I bobl ddieithr, gall y cwch ymddangos yn dreiliedig. Efallai bod y cwch yn gollwng dŵr neu wedi torri hwyl, ond efallai ein bod ni'n teimlo'n hapus, bodlon a diogel arno. Hefyd, gall y môr fod yn beryglus, ac efallai y bydd rhai ohonom yn canfod ein hunain mewn dyfroedd rheibus am gyfnod. Gall hyd yn oed symud i ddyfroedd mwy diogel a thawel orchfygu rhywun, a bydd rhai ohonom wastad yn wyliadwrus. Mae ein hymatebion uniongyrchol yn aml wedi gwreiddio yn ein profiadau blaenorol, ac yn anodd eu hanwybyddu. Wedi cyfnod heriol, mae'n ddefnyddiol ceisio diogelwch, gyda chyfle i gael eich arwain a'ch cefnogi gan eraill, ac i orffwyso ac adfer unrhyw ddifrod. Heb help i gyrraedd y lan, efallai y byddwn yn methu'r cyfle i gymryd amser i adfywio ein hyder ac yn teimlo dan bwysau i aros mewn dyfroedd tonog, ac yn cael trafferth i deimlo'n ddiogel ac ar ein pen ein hunain heb gymorth. Mae ffagliadau argyfwng yn galluogi ein cychod i'n hachub ni, ond dim ond ar ôl i ni adnabod perygl. Gwybod pryd i ofyn am gymorth a gwybod sut i'w defnyddio nhw maent yn ddefnyddiol. Mae'n bosib iddynt gael eu cam ddefnyddio, gyda bygythiadau rheolaidd yn codi ym mhob sefyllfa, ac ymdeimlad o fod yn rhy effro nad yw'n beth iach. Mae'n bwysig defnyddio ein hangor gwydnwch sy'n rhoi rheolaeth i ni pan mae pethau'n anodd, yn ein helpu ni i gadw ar ben pethau a dysgu o'n profiadau. Hefyd, mae gan ein cychod delesgop sy'n adnabod trawma. Mae hyn yn ein caniatáu ni o edrych drwy lens ar unigolyn, ei cwch a'r dŵr sydd o'i hamgylch, a chychwyn deall ei sefyllfa unigol benodol. Drwy hyn, gallwn gysylltu ac ymateb gyda charedigrwydd mewn ffordd ddiogel a dibynadwy. Gall dull cydweithredol sy'n adnabod trauma ein dysgu i gydnabod bod pob taith unigol yn unigryw. Fodd bynnag, mae'n bwysig deall waith beth yw'r trallod, fod gan bob un ohonom gryfderau, a gallwch fynd ymlaen i liwio'r ffordd yn llwyddiannus drwy stormydd all ymddangos o'n blaenau.